Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, iwumi neqqar zik Asawaḍ Yelli, iwumi neqqar Micro Ouvert. Nuɣal-d i tikkelt nniḍen s lferḥ d ameqqran bac ad d-nawi isallen ineggura n wass-akini, akken teẓram, anda tarbaɛt n la JSK, ass-agi n wass lexmis, 27 yennayer 2022, tebna niqal ad turar nettat akked terbaɛt n tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, iwumi qqaren Royal Leopard, meɛna ur d-yelli ara wayagi, turar la JSK d yiman-is. Ma nezmer ad t-id-nini akkagi, axaṭer ur d-terzi ara terbaɛt n Royal Leopard, anda la JSK, akken teẓram, ass n 28 novembre iɛeddan, useggas iɛeddan, 2021, terza ar dinna la JSK tekra yiwet tmesrifegt, terza ar dinna akken ad turar, txeṣر-d yiwen yiswi ɣer ulac. C'est pas grave, yiwen yiswi ɣer ulac, ulac akk deg-s. Meɛna aɣbel i d-yellan deg yimir ar tura, d aṭṭan n lcovid, aṭṭan n lcovid yeǧǧan umbeɛd tarbaɛt akini n tmurt n Eswatini teṭṭalab mkul tikkelt bac akkenni ad twexxer timlilit akkenni i wass nniḍen, niqal ad d-terzu ad urarent akken teẓram di lmezwir ass n 20 décembre iɛeddan, taggara ur d-yelli ara wayakini, wexxren-tt ar ass n 26 yennayer akini, ur ten-tsuɛed ara diɣenni, ɛawden wexxren-tt i wass n 27, ass n 27 mazal ur d-rzan ara ar dakini. La JSK di tama-s texdem ayen yellan ar tama-s, terza ass-akini ar unnar umenzu n novembre, anda la CAF txebber-d ilaq ad d-yili akkagi. Tura rzan-d ar dinna, tella-d une réunion technique, tettwalim ttṣawer anda wid yennejmaɛen di tṣebḥit akini. Réunion technique anda d-kkan wid iɛeggalen la CAF, umbeɛd rzan-d ula d imfaragen neɣ les arbitres i d-désigné la CAF bac ad qablen timlilit akini. Rzan-d ar unnar umenzu n novembre, taggara ur d-telli ara temlilit akini, nesla-yas mbeɛd, yewwi-d awal Mass Yazid Yarican, yenna-d nekkni lǧiha-nneɣ nexdem ayen ilaqen, umbeɛd raslen neɣ xedmen rrabul i la FAF, yenna-d, yessefhem-d belli nutni ur zmiren ara ad hedren directement d la CAF, donc xebbren la FAF ɣef wayen d-yeḍran, ɣef wayen d-yellan, bac nettat ad texdem lwaǧeb-is, wa tdafaɛ la JSK. Donc ad yili timlilit normalement azekka, azekka neɣ slazekka, ça dépend la CAF amek i tleḥḥu. Ad tennejmaɛ la commission les compétitions, d nettat ara d-ibeggnen amek ma yella timlilit akini dayen terbeḥ la JSK sur tapis vert, akken s-qqaren, meɛna s tlata yiswiyen i s ara terbeḥ, l'essentiel ad tɛeddi ɣer les poules. Ma twala ayen, rrabul ara d-fken terbaɛt akini Royal Leopard, ma yella nutni fkan-d rrabul ara iqennɛen la CAF, imahat tezmer ad ak-tini ad tettwawexxer neɣ ad ɛiwden ad tturaren ass nniḍen. D acu kan, aɣbel, bien sûr, yeɛnan la JSK, amek ara tessiweḍ ad tkalifyi les joueurs ijdiden, imyuraren ijdiden i d-tewwi, yeqwa lehdur fell-asen, est-ce que ayakin yezmer ad d-yili neɣ xaṭi? Imi tesɛa match akini en retard, est-ce que tsemmeḥ mbeɛd ad tkalifyi les joueurs i d-tewwi la JSK mbeɛd mois d'août-nni iɛeddan, akken teẓram, mi i tkalifyi l'ancienne direction, tkalifyi les joueurs i tturaren tura la Coupe de la CAF. Donc, deg yimir terna-d la JSK imyuraren nniḍen, est-ce que tzemmer ad ten-tkalifyi neɣ xaṭi? Wagi d yiwen gar iɣeblan ara d-yeḍrun ar zdat. D acu kan, akken ur ten-id-nenna nekkni di lmezwir neɣ di tazwara, zgelli newwi-t-id di kra n les vidéos, anda d-nessefhem, nenna-d ad yili tarbaɛt akini Royal Leopard tettqellib kan ssebba amek ur tettaẓ ara ar zdat, ur tettik ara, ad teḥbes neɣ ad tdeklari forfait bac ur tettkemmil ara ar zdat. Xas yeɛni yella ccek diɣen i s wakini, nenna-d kan, c'est un point de vue, nenna-d yezmer lḥal txeddem akkagi bac ad teḥbes ur tettik ara i la compétition akini, axaṭer ad s-teṣɛeb ar zdat, ad s-teṣɛeb ar zdat, yernu ur trebbeḥ ara. D acu? Amek? I les poules, ma tɛedda ar les poules, ma yella la JSK, ma truḥ-d ar daki terbeḥ la JSK, lmeɛna-s ad d-tuɣal i tikkelt nniḍen ar Lezzayer, u ad d-terzu diɣen ar Libya. Wayakini yettkellif aṭas. Donc, c'est un vrai problème. Donc, ad s-nini, imahat ur tebɣi ara ad tkalifyi ar zdat, d ayf i tettwexxir akkagi, tettwexxir, tettwexxir, ayma la CAF ad d-décider dayen texṣer sur forfait. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ imi d-uɣaleɣ akkagi tura di srid akini, bɣiɣ ad d-sfehmeɣ le point de vue akini. La JSK di tama-s tessufeɣ-d un communiqué, ma tebɣam ad t-id-nwali lwaḥid, le communiqué akini i d-tewwi la JSK. Surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, ma ssawḍeɣ ad t-id-ssaliɣ, le communiqué i d-tessufeɣ la JSK. D wakini i d-tettwalim dakini, tenna-d timlilit gar la JSK akked Royal Leopard pour le deuxième tour préliminaire additionnel de la Coupe de la Confédération, yebnan ad d-yili ass-agi di Tizi Uzzu, ur d-yelli ara imi tɣab terbaɛt n Royal Leopard, ur d-yerzan ara. Yenna-d le communiqué-akini, ḥeḍren-d les officiels la CAF, la réunion technique, donc i d-yeḍran di ṣṣbeḥit-akini, umbeɛd tkemmel akkenni le processus, la rencontre ikemmel akkenni. Umbeɛd yenna-d tarbaɛt n la JSK terza ɣer wennar umenzu n novembre, xas ur d-udir ara wennar umenzu n novembre, i lweqt n lmatch, imfaragen neɣ les arbitres ḥeḍren-d timlilit-akini, anda i d-wekkden belli ulac l'adversaire, umbeɛd ssiflin la fin de la partie. Donc, imfaragen nutni di tama-nsen, akka d-twalam, donc ar tama-nsen tefra temlilit. Umbeɛd, sin akin, le communiqué, surfet-iyi, truḥ-iyi, waqila truḥ-iyi une page, surfet-iyi, voilà, atta dakini, xaṭi. Atta dakini truḥ-iyi la page de la suite, le communiqué. Mais lmuhim, le communiqué, il est clair, iban belli akkagi tura la JSK ad terju ad d-officialiser la CAF belli terbeḥ timlilit-ines sur tapis vert. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Azekka tura ad d-ibin un peu plus. D acu kan, timlilit-agi, awexxer-ines yesɛa-d diɣenni iɣeblan di la programmation n la Ligue de football professionnel di tmurt-nneɣ. Akken teẓram, timlilit gar la JSK d l'USMA tettwawexxer i wass nniḍen. La Ligue de football tenna-d ad d-fken i weqt ara tturaren mbeɛd mi ara tɛeddi temlilit-agi n Royal Leopard. Donc tura ad nerju amek ara d-teḍru. Timlilit i d-itteddun, niqal ad d-tili ass n 29 yennayer akini, gar CSC akked JSK. Taggara tettwawexxer s yiwen wass, ad tturaren ass n lḥedd 30 yennayer. Ma d timlilit-nni gar l'USMA akked JSK yettwawexxren déjà n wass wis 7 tilɣuɣa, donc nniqal ad tturaren ass n 10 décembre iɛeddan. Timlilit akini ad d-tili ass n 3 furar, février, ass n lexmis, 3 février, mačči ass n 2 février, nniqal i tt-id-thegga la Ligue de football professionnel. Timliliyin nniḍen, ass wis 17 tilɣuɣa, ad d-tili gar la JSK akked le Paradou, ad d-tili ass n 7 furar. Voilà, ass n 7 furar. D-nesmekti kan, bien sûr, xaṭer tura ad tebdu, ma yella tkalifyi la JSK, ad tebdu, ad bdunt timliliyin la coupe de les groupes. Donc ad tebdu ass n 13, tikini mazal ɛla kulli ḥal, mais ass n 13 furar, le 13 février, donc ad yili lferq gar timlilit akini n le Paradou, Paradou ad yili ass n 7. Donc ad s-nini tesɛa la JSK akkenni ad d-terzu ɣur-s Littiḥad ass n 13 furar, le 13 février. Umbeɛd la JSK ad terzu ɣer la JS Saoura, la coupe de la CAF, axaṭer le même groupe i llant, ad terzu ɣur-s ass n 20 furar, ass n 27 furar, ad terzu Orlando Pirates, l'Afrique du Sud. Sin ɣer-s, ass n 13 meɣres, ad terzu la JSK ɣer tmurt n l'Afrique du Sud, ad turar d Orlando Pirates, match retour. Umbeɛd ad terzu diɣenni ɣer Littiḥad n la Libye, match retour ass n 20 meɣres. Timlilit taneggarut gar la JSK akked la JS Saoura ad d-tili ass n 3 yebrir, le 3 avril. D acu kan tura diɣenni aɣbel ara d-yeḍrun, imahat d annar i gar turar la JSK, les poules am nettat am la JS Saoura. Imi d-yeffeɣ belli annar n 20 ɣuct dihina di Saoura, donc di Beccar, ur teqbil ara la CAF i les matchs akini, les poules. La JSK daki diɣenni, annar umenzu n novembre ad yili ur teqbil ara. Lmeɛna-s, i snat yid-sent ad rzunt, ad urarent di 5 juillet neɣ di Tchaker. Sin inurar kan i teqbel la CAF i les compétitions akini. Ula d annar n 8 mayu 45 n Sṭif, ula d winna ad yili, ur d-nkonfirmi ara de source officielle, ad yili ula d winna ur teqbil ara la CAF. Donc ad yeqwu umdegger ɣer wennar n Tchaker akked win n 5 juillet. Xaṭer as-ternu CRB diɣenni, voilà, donc la JS Saoura, la JSK, le CRB, rnu-yas l'Entente de Sétif, ar sin inurar. Sin inurar d aya kan ara d-yilin, plus diɣenni tetteddu-d, bien sûr, l'équipe nationale diɣenni ad turar timliliyin-nnes, les barrages, nettat akked le Cameroun, akka cehrayen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal ɣef wayagi, ayen akk i t-id-iḍerrun, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert, normalement la connexion est bonne, icebba-d Rebbi kulci yetteddu akken iwata. Donc ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ur ttɛeṭṭilet ara bac ad nwet ad nɛeddi. D aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ pour le moment, u tanemmirt-nwen. Balak ad d-awiɣ kan tamsalt n le Covid, attan tqelleq aṭas timura, gar-asent tamurt-nneɣ, yettnerni s waṭas waṭṭan akkenni n le Covid di tmurt-nneɣ, kter n wayen i d-yeḍran la vague-nni, la troisième vague. Imi ssawḍen ussan-agi iɛeddan, le pic i yulin acḥal i yuḍnen, ass n 25 akkenni, s iḍelli, 2521 n yemdanen i yuḍnen en 24 heures. Gar yiḍelli d wass-a, 2130 i yuḍnen. Ɣef wayakini, aṭas n les décisions i texdem lḥukuma, bac akkenni ad yenqes, bac ad ḥadren diɣen imdanen iman-nsen. Aṭas n arrac n lakul nnan-asen ad kemmlen akka kra n wussan ur ttuɣalen ara ɣer lakulat, ama d les lycées, les CEM, le primaire. Di l'enseignement supérieur, la même chose. Aṭas les administrations diɣenni anda xwan imuḍan, serrḥen i ixeddamen-nsen ad qqimen ad konfinin arma tɛedda la vague-akini. Di sbiṭarat, mlaleɣ-d ṣṣbeḥ-akini un médecin, yenna-d aql-aɣ nxeddem, llan wid yuḍnen xeddmen. Obligé, parce que mulac imuḍan nniḍen amek ara xedmen. Donc, yenna-d nettqabal akken nezmer, voilà, ad ten-iɛin Rebbi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef le Covid-akini. Balak awal kan bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef yiwen gar lmacayix yesseɣren asmi nella meẓẓiyit, yewweḍ-n leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, wakini d yiwen ccix tama-nneɣ dihna di Buzgan, taddart n At Yexlef, Kasḥi Ḥemmu, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nessen-it, d win lmacayix n zik, d directeur n l'école n At Yexlef, anda d lmacayix i yeqqimen deg uqerray-nneɣ, ur ten-nettu ara, meɛna lweqt-nni, bien sûr, nekkni nettqadar lmacayix-nneɣ, mačči am tura, ixuṣ cwiya, nekkni nettqadar lmacayix-nneɣ, Kasḥi Ḥemmu, yella diɣen yiwen n taddart-is diɣen i ccix-nneɣ Arezqi At Ɛiciwt, ad t-iṛḥem Rebbi ula d netta, Saɛdi, aṭas n wiyiḍ n lmacayix yellan, voilà, wid yewwḍen leɛfu Rebbi ad ten-iṛḥem Rebbi, wid yettɛicen ad iṭwel Rebbi leɛmer-nsen di lehna d ṣṣeḥḥa. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal-akini ɣef Kasḥi Ḥemmu. Malheureusement, ur ssawḍeɣ ara ad d-ssaliɣ tteswira-ines bac ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. Taddart n At Yexlef, d directeur d'école, en même temps d ccix, axaṭer zzman directeur ixeddem diɣen i ccix, directeur administratif, yettqabal l'administration, mais en même temps ixeddem le métier-ines d ccix, yettɛawen les classes, yesɣaray. Voilà, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. D wagi kan i bɣiɣ, ihi, ad wen-t-id-awiɣ ass-akini. Ma tebɣam ad tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, icebba-yi-d Rebbi, yeɛreq-awen numru neɣ kac ḥaǧa, pourtant atah dakini, i ukessar-akini, ha-t-ah numru, 07 72 13 88 88, neɣ ma yella, ur ẓriɣ ara ma tettagadem ad tessiwlem. Ur ssiwlet-d, ur ken-kkateɣ ara, y a pas de problème. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, d Ɛli i d-issawalen waqila. Azul. Azul a Ɛli, lɛeslama-k, azul a Ɛli. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ. Ça va? Ça va, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ɛli ass-a? Allô? Allô? Ah, allô? Allô, Ɛli, la connexion, yeɛni diri-tt. Allô? Ah ouais. Akin selleɣ, akin selleɣ a Ɛli, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ṣaḥit. Nniɣ-ak-id, match-agi, pass-agi, ilaq ara leɛben, finalement leɛben ara. I leɛben? Ma tebɣiḍ, anɛam? Leɛbent. Leɛbent, mais ulac l'adversaire. Ah, d'accord. Ih, leɛbent. Kecmen-d ar terrain, yella les arbitres, yella les joueurs n la JSK, l'adversaire ulac-it. Donc, leɛbent, urarent. Urarent pendant 15 minutes, waqila. 15 minutes, yessifli l'arbitre, rjan, rjan, anda d l'adversaire yugad ad d-yeffeɣ, ssiflin belli tfuk la partie. Ouais. Tfehmeḍ amek? De toute façon, fehmeɣ. Mais meḥsub-ik, agla ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mais ma d-ruḥen ara. Parce que la JSK, yeɛni, ulac l'effectif, yeɛni, ad tqabel. J'espère kan, j'espère kan ad reporter, xaṭer ma d-ṣṣeḥ ad reporter le match-agi-nni. JSK fken abrid deg forfait, mačči d widak. Ah oui, c'est la JSK fken forfait. Ah, c'est vrai. Parce que ilaq, xaṭer parce que zdat actuellement, ad txedmeḍ les calculs-inek, JSK tesɛa 16 joueurs qualifiés à l'Afrique tura actuellement. 16 joueurs d-iqqimen. Oui. C'est vrai, aṭas i iruḥen. Donc, le mercato, aṭas, aṭas i iruḥen, les joueurs i iruḥen, iruḥ Ilihum, Ilihum niqal iruḥ di l'US Chaouia iruḥ, Ben Abdi iruḥ, Haroun iruḥ, Meddan iblisi. Ça fait 15 joueurs. Meddan iblisi diɣenni, ur d-ittuɣal ara. Donc, voilà, hein. Par rapport à l'équipe iɛeddan, l'équipe iɛeddan i yuraren contre les FAR Lmerruk, ila Sidi Ṣaleḥ, Kerrum, Ben Zayed, Buḥkak, Doumbia, Ililhum iruḥ, Ben Abdi iruḥ, Ɛerfi, mazal-it normalement, Xelfawi, Haroun iruḥ, Meddan iruḥ, Meddan iblisi, Ben Sayeḥ akked Merrazi. Voilà. D wikini i ileɛben contre les FAR. De toute façon, actuellement, xedmeɣ leḥsab, gran-as-d JSK 15 joueurs qualifiés. Les gardiens, c'est les joueurs sur le terrain. Ça veut dire, ad tekkseḍ acḥal, trois gardiens, ça fait ad d-grin 15 joueurs, ad d-grin 12 joueurs kan. Eh oui. Le terrain, kul ad yekcem. Ad yekcem yiwen. Imagine-toi. Ad tagadeḍ amar ad ten-yeṭṭef le Covid neɣ kac ḥaǧa, amek ara xedmen? Imagine ad ṭṭfen sur 16 joueurs, ad yeṭṭef le Covid-agi sebɛa. Anwa ara yuraren, anwa, amek ara xedmen? C'est un vrai problème. Ak d-iniɣ ṣṣeḥ, ak d-iniɣ ṣṣeḥ, ilaq dagi, ilaq ad wten ṭṭabiɛa cwiya, la fédération algérienne, neɣ la direction de la JSK, ilaq, déjà ak d-iniɣ ṣṣeḥ, bac ad décalin le match, la dernière minute, 24 heures, neɣ 48 heures, normalement, dans la loi, sɛan le droit, kan, i insisté la JSK, uqbel, parce que xaṭer bla les démarches. Oui, absolument. Mačči le match-agi, ama d les arbitres, ama d la police ay ixedmen le match-nni, ama Absolument. Ttwaxellṣen akk wigini. D ṣṣeḥ. Amek ara teṭṭfeḍ wagini, donc, la JSK texṣer wagini. Xaṭer les arbitres, les arbitres, tina d-irasi, win ad ten-tfransa jamais uɣayen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Les arbitres ad d-iruḥen, la JSK ad ten-tfransa jamais uɣayen. Oui, oui, oui. Donc, normalement, qeblen ara. Qeblen ara, normalement, voilà. Qeblen ara, absolument. Imagine-toi JSK. JSK ur sɛin ara les moyens, mais ṭṭfen l'avion spécial, ruḥen, ṭṭfen di lweqt, qeblen le match, ad xedmen am nekni. Akken nexdem nekni, préparer-as. Oui. Il fallait ad xedmen am nekni. L'Afrique, ẓran belli akk sɛan akk dagini. Donc, a xuya, ruḥ-d zik. Nesɛa le match le 26, ruḥ-d le 15. Ruḥ-d le 15. Le 15 ad d-leḥqeḍ. Ma tɣuḍ ara d-ruḥ, ad d-leḥqeḍ. Eh oui, d ṣṣeḥ. Les dernières minutes. Normalement, déjà, nutni, ils sont pas prêts. Déjà, nutni, ad ẓren, excusez-moi, ad ɛeddin, mais ad wayin la mi-temps, quand même, excusez-moi, puisque la Turquie ad ɛeddin, ad ẓren belli ah, xedmen-tt exprès, akka, ma ara tudin, akka. Parce que ad teẓreḍ la mi-temps, ad teẓreḍ belli que saturé par la Turquie, saturé par l'Europe, donc teẓreḍ belli que zemren ad ɛeddin. Voilà, quand même, les dernières minutes, on a reporté le match, neɣ ẓriɣ ara d acu, amek i ttxemmimen nutni. Icba-d Rebbi, bɣan ad uqmen, ad xeṣren par forfait, xas yeɛni zemren ad ruḥen ad uraren timlilit, u ad xeṣren u xlaṣ, ad éliminin. Mais icba-d Rebbi bɣan, c'est un forfait, ur ttkellifen ara ad d-awḍen arma d Lezzayer, parce que ad sen-iḍul, ad sen-tkellef aṭas. Donc, bɣan ad ten-éliminin par forfait, mebla ma xedmen-asen des sanctions. Coupé. Ah oui, coupé ara. Ah, tkupiḍ, d kečč i ikupin. Voilà. Ɛli iruḥ, ikupi, xaṭer icba-d Rebbi, Ɛli, tesmeḥsiseḍ-d s unnar. Voilà. Allô? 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 La connexion-inek diri-tt, a Ɛli. La connexion-inek diri-tt, malheureusement, la connexion n Ɛli diri-tt ass-akini. Diri-tt la connexion-inek a Ɛli, donc voilà, d acu ara k-id-iniɣ. Voilà. Ulac la connexion, diri-tt a Ɛli. Donc, d acu ara d-nini, akkagi, il y a un problème, surfet-iyi kan, voilà. Balak ad d-iɛiwed Ɛli. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini, d acu i tettwalim deg-s? Normalement, la JSK ad tqualifier. Il y a aucun, tout, kullec en sa faveur. Bien sûr, il reste à confirmer par la CAF, xaṭer c'est des commissions, d nutenti ara d-yuqmen, voilà. D Ɛli, Ɛli, azul i tikkelt nniḍen. Ɛeslama-k. Allô? Allô? Allô, oui. Allô, selleɣ-ak-in a Ɛli, amek? Allô? Oui, kini selleɣ-ak-in. Voilà. Oui. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ma ak-d-iniɣ, tenniḍ d leṣyaḥ, d leṣyaḥ mi teffeɣ akka, même lxuf ugaden, parce que ẓran belli ur ttqualifiyin ara. Alors tura, puisque pendant ttnaṣfa n tebɣi, yezmer lḥal ur tt-nxeddem ara ahat pour eux, balak ad s-inin ur tt-suspendin ara, xaṭer parce que forfait akka, ad k-suspendin yezmer 2 mois, ad tɣer à l'Afrique 2 ans, ad tɣer à l'Afrique, en plus ad txellṣeḍ une amende, aṭas n leḥwayeǧ. Absolument, absolument. Alors, nutni, ɣran ṣṣfen abrid, aql-aɣ yeṭṭef lḥal ɣef lwihin, wagini. Mačči kan kamukli n ddeɛwa, ttxelliṣen les amendes. Ay, axaṭer llan, nniɣ-ak, llan les matchs-nni, les poules. Il sera obligé de ruḥ sin iberdan diɣen, yiwen ubrid ar Lezzayer, yiwen ar Libya. Alors, ça coûte de l'argent diɣen. Ay, yernu ur tettɛedday ara. Ouais, sɛa kan yiwen ad tleɛb di, sɛa kan yiwen di côté ad tleɛb, isem-is l'équipe n l'Afrique du Sud, winna d lǧiran, winna yeqreb. Oui, ḥaca winna l'Afrique du Sud. Orlando Pirates. Celui-là, mais waqila, tina Libya, waqila, l'Égypte tettreṣibi, ama la Tunisie. Voilà, ilindi tleɛbet, teṭṭef, leɛbet i l'Égypte. I l'Égypte. Oui, oui. Eh ben. L'Égypte. Donc pour la JSK, balak ad tɛeddi les poules-agi. Surtout le dernier match avec Saoura, ça va. Oui, oui. Ncallah. Ticber, tɛeddi Saoura. Ncallah, ncallah. Ncallah. Non, parce que le souci, tura, le souci, c'est la, tura, aɣbel, tura, ara d-yilin peut-être la JSK, ad tebɣu ad tqualifier imyuraren ijdiden i d-tewwi. Voilà. Ilaq ad ten-tqualifier. Tura sɛan droit kan sept joueurs, ma. Ih, tura ayen ara tqualifier, ayen tezmer ad tqualifier, ad ten-ternu d lɛali. Sɛan droit ad rnun sept joueurs. Ur ẓriɣ ara waya, waqila bɣan ad demander diɣ la licence n Buɛali, ad yerna kit, ad t-songin, ad fken un joueur nniḍen, puisque netta d blessé, ma qewyen-as-id diɣ, ma qewyen-as-id dagi, c'est pas officiel. Oui. Voilà, quand même, sept joueurs, ad rnun sept joueurs, déjà, ça va, déjà, ad rnun les milieux de terrain, Ḥerrak, Uqasi, c'est pas mal. Absolument. Même un avant-centre, là, il y a Ça va, ad nelḥu, ncallah kan ad nerbeḥ, ma nerbeḥ-d Constantine ass n lḥedd. Oui. Ad nerbeḥ Muludya i Tizi Uzzu, zemreɣ ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ad nleɛb ɣef championnat. D ṣṣeḥ. Voilà, c'est possible. Ah oui. Ma nerbeḥ les deux matchs-agi, les deux matchs-agi, Qsenṭina deg wakal-is. Oui. Lmuhim ur d-nxeṣṣer ara. Même match nul, même match nul yelha. Lmuhim ur d-nxeṣṣer ara. Ad nerbeḥ Muludya di Tizi Uzzu. Ur d-nxeṣṣer ara diɣ l'USMA. Oui. Ad d-nawi championnat aseggas-agi. Parce que, axaṭer ad d-nawi l'équipe i irebḥen tidinan i tqacuct, tina normalement tina i yettawin championnat. Jusqu'à ma terbeḥ tigini tidi tqacuct 4. Oui. CRB terbeḥ JSK. Ça veut dire, zemren ad leɛben championnat. Ah, ben, même kan avant-centre, en plus, tura, le groupe ad yeddukel. Oui. Daɣen, lḥaǧa lɛali. Ncallah, ncallah ad tqeɛɛed la JSK la deuxième tour-agi-ni, ad nexdem un très bon parcours i championnat. Ncallah. Ad nruḥ ɣer la Coupe d'Afrique-agi. Ncallah. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan, twalaḍ l'équipe nationale, timlilit i texdem di lestad-nni n Japoma, neɣ amek i s-qqaren, d acu i twalaḍ kečč i temsalt-akini? La wid yeqqaren ataya sxeṣren exprès tamurt n Lezzayer, la wiyaḍ nnan-ak non, ur telɛib ara mliḥ u xlaṣ. D acu i twalaḍ keččini? Kif akken waya, meḥsub kif akken waya, combinin a sidi dayen Lezzayer. Parce que xaṭer la coupe-agi qui coûte pour Cameroun. Donc, netta d l'équipe favori, la Félix Lezzayer favori. Tella Sénégal, c'est pareil, xedmen-as kif kif am Lezzayer. Puisque c'est des Africains à résister. Mais d acu i skombinin? D acu i skombinin? Uraren deg unnar akken turar la Côte d'Ivoire. Ur ẓriɣ ara deg wacu i skombinin, wallah ma fehmeɣ nekkini. C'est pas pareil, Mohamed. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Les joueurs n Lezzayer, c'est pas pareil. Les joueurs n Lezzayer, ruḥen de l'Europe. Kkan di l'Europe, avec des terrains, dagi déjà, dagi kan, la commune, dagi zedɣen, sɛan les terrains xir n 5 juillet. Akken dagi, Dda Muḥend, ma yekker, ma yebda mecṭaḥ, akken yelɛeb di lgazon, yelɛeb di lkaṭun, bien. Après, tayeḍ ar dinna, di Bubder, même balak mi ireggu, même ttwaliɣ Meḥrez, Mais dans ce cas, ihi dans ce cas, axir ur ttekkin ara, donc, ma kagi, axir ur ttekkin ara la Coupe d'Afrique. Ah, ma yella ma heggan-asen-id kullec akken bɣan. Acu ɣef l'Égypte? L'Égypte terbeḥ. L'Égypte, sɛan trois joueurs qui yelɛben dagi di l'Europe, yernu ruḥen di l'Égypte, widak. L'Égypte, c'est des joueurs qui yelɛben dinna. La yetɛeqqer Muḥend les conditions, yeɛni, le terrain-nni, et l'hôtel i yellan. Bien climatisé, yernu xedmen-asen lberwi dinna, toute la nuit dinna, les supporters ttɛeggiḍen, ttmermiden. Donc, ur llan ara en bonne condition dinna. Déjà, le terrain, c'est pas un terrain, i telɛeb l'équipe nationale la Coupe d'Afrique. Ak dinna ṣṣeḥḥa, franchement, yak nnan-as zeɛma, as demande ad telɛeb, ad organiser la Coupe d'Afrique, nnan-as xaṭi. Nesɛa les terrains xir n widak, ad truḥeḍ ɣer Qsenṭina, yif les stades i yelɛeb la Coupe d'Afrique, truḥeḍ ɣer Wehran, yif winna, 5 juillet, yif winna, Blida, yif winna, Ɛennaba, yif winna, Tmerqan, kan akka ciṭuḥ, yif les stades i organiser la Coupe d'Afrique-agi. Franchement, c'est pas des stades, ẓriɣ, i sen-d-fkan la Coupe, ad organiser la Coupe d'Afrique, autorisé de le stade Amina, c'est un stade de la commune, oui, non, mais tu sais, même pas d'un club première division. Autorisé ad lɛeben di le stade Amina, une équipe, des grosses équipes nationales, en Côte d'Ivoire, champion d'Afrique en 2017, et l'Algérie 2019. Donc, c'est en tête de l'Afrique. كنت يهزر، تلعب avec les conditions. Ma d-awḍ Messi, Dda Muḥend yelɛeb, Messi ur d-yettak ara. Acu ara tkritikiḍ stade Tizi Uzzu? Aql-i d les joueurs i d-yekkren dinna, mais ad leɛben dinna. C'est bon. C'est bon, allez, c'est bien compris. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Ad nwet ad nɛeddi. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. D'accord, Muḥend. Slama, slama. Tanemmirt i Ɛli d-yekkan yid-neɣ, ur ẓriɣ ma d-yernu wabɛaḍ, neɣ ma ulac ad wteɣ ad ɛeddiɣ, ay xaṭer ula d nekkini, am wakken ɛyiɣ ass-akini, aṭas n leqdic i wen-id-xedmeɣ ass-aki, ur d-qqaret ara wen-id-xedmeɣ leqdic, xebbreɣ-ken-id aṭas n leḥwayeǧ, dommage, dommage, llan kra n wid i d-ittikin yid-neɣ di les directs akini, malheureusement, tineggura-yakini ssusmen, ur ẓriɣ acuɣef, ma d lebɣi, je vais recevoir au moins des écrits akkagi, ad aɣ-id-inin acuɣef, bac ad naméliorer, nekkni nekkat akken nezmer, lexbarat ad ten-id-nsawi, ass-a, azekka, daymen nella, nella. Voilà, d acu ara wen-d-iniɣ. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid yellan fidèles yid-neɣ, yettɣiman daymen yid-neɣ, ttwalin les vidéos-nneɣ, Ttenkurajin-aɣ-id, qqaren-aɣ-id awal lɛali, ayakini akk i t-yettɛawan-aɣ bac ad nkemmel ad nesɣima yid-wen, tesɣima-d tasaɛet, snat, ça dépend, akken nwaɛa, mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya, neɣ mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya. Voilà, si on est fatigué, Allah ɣaleb. Donc, voilà, ulac wara d-issawlen, zgelli nwiɣ llan wid ay d-issawalen, malheureusement, ssawalen-iyi-d ɣef 8, 8:15, lweqt-nni ttheggiɣ akkit la matière-inu, mačči d lweqt i ara d-tessawalem ɣef 8, 8 d asawen, i 7 d asawen, axir ur yi-d-tessawalet ara, ay axaṭer imir i ttheggiɣ akkit la matière, tturganiziɣ-tt bac ad d-nexdem une bonne émission. Donc, madabiya, ticki tebɣam ad tessiwlem, ad tessiwlem akka i le direct, akka tura, ad tessiwlem, ad d-tɛeddim, ad d-tinim ṛṛay-nwen, d acu, il faut respecter certaines règles, pas de diffamation, ala awal n diri, ala, l'essentiel, ad d-tinim ṛṛay-nwen iweznen, ṣṣwab, ad tefkem ṣṣwab akken tettwalim, wa ad d-iɛeddi sans problème dakini. Ma d asiwel diɣen i tzemrem ad tessiwlem pendant la journée, dinna zemreɣ ad ken-enregistrer, ad ken-id-sɛeddiɣ. D acu, uqbel 7. Ilaq au moins ad tessiwlem ɣef 5, ɣef 6, ad tessiwlem ɣef 3 tmeddit, neɣ zemreɣ ad ken-id-enregistrer, ad ken-id-sɛeddiɣ pendant l'émission. Umbeɛd ad twalim ṛṛay-nwen, tefkam-t-id yekka-d di l'émission. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid akk i d-yeqqimen yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Tanemmirt.